Ҫӗнӗ Шупашкарта спорт уявӗ иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетсен эстафетине хулари «Грани» хаҫат 22-мӗш хут йӗркелерӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн 200 команда тупӑшрӗ. Старта пин ытла ҫын тухрӗ. Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен стадион тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакансемпе вӗрентекенсене, администрацире тӑрӑшакансене тата ытти организацире вӑй хуракансене ӑмӑртӑва пухрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин спорт уявне йӗркелекенсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Эстафетӑра тупӑшакансене вара ӑнӑҫу сунчӗ. 13-мӗш шкул ӑмӑртӑва ҫулсерен хутшӑнать. Унта тӑрӑшакан физкультура учителӗ Саманта Пашнева ҫӑмӑл атлетикӑна ачаран кӑмӑллать. Анчах эстафетӑра мала тухасси командӑран нумай килет тесе шутлать. Пирӗн команда вӑйлах мар. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн командӑра пур ватӑ ҫынсем. Вӗсем 55-рен те иртнӗ. Ҫавӑншӑн пирӗн ҫамрӑк чупаканнисем нумай мар. Ҫавӑншӑн эпир, эп шутлатӑп, пиллӗкмӗш вырӑнта пулатпӑр анчах. Ҫӗнӗ Шупашкарти 50-мӗш ача садӗнчен пилӗк ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен ӑмӑртӑва чылай маларах хатӗрленнӗ. Пирӗн 50-мӗш садик пӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑнатчӗ. Эпир мӗншӗн тесен хатӗрленетпӗр, чупатпӑр. Стадионра пирӗн садикра та ирттереҫҫӗ ун пек мероприятисем чупассипе. Хатӗрлентӗмӗр ӗнтӗ темелле пек. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене саламлама Федераци Канашӗн членӗ Галина Николаева, информаци политикипе массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министрӗ Валентина Андреева, сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова та ҫитнӗ. Йыш ҫулсерен хушӑнса пыни, хула хаҫачӗн пуҫарӑвне хапӑл туса йышӑнни чӑннипех те савӑнтарать. Эппин, республикӑра сывӑ, тӗреклӗ тата малашлӑхлӑ халӑх пурӑнать, терӗҫ вӗсем спортсменсене хавхалану сунса. Хӑйсем те хаваспах старта тӑчӗҫ. Пурте финиша ӑнтӑлчӗҫ. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика.